Вот это дерево – напоминание божество языческое, которые наши предки молились вот именно вот этому дереву. На мою думку, это победа природы над смертью, возрождение природы. Вядомы разьбяр і мастак з Цераблічаў Іван Супрунчык у пастаянным пошуку і творчых знаходак, і музейных экспанатаў. У адной з даследчых вандровак і сустрэўся Іван Піліпавіч з незвычайнай знаходкай. В том году, когда жара сильная была, реки вообще повысыхали. И вот я от Тереблич даже велосипедом ехал по реке своей. Вот до Мачуля проезжал туды. И там на берегу реки вот это вот божество, которое вы бачыце, оно торчало такое галье. Вот в этом дереве оно было бы разломленное, пустота была, и вот был вот этот череп. У глыбіні вады дрэва выдатна захоўваецца, гаворыць краязнаўца. І цалкам верагодна, што прадмет можа быць ідалам, якому яшчэ ў часы язычніцтва пакланяліся мясцовыя палешукі. Много я литературы про язычество, вот я и читал, и вот там тоже написано так, что бог Ярила ехал на белом коне, в одной руке держал колосья, в одной череп. Так вот я и подумал, значит, вот это будет бог Ярила. Між іншым, той знакавы для Івана Супрунчыка дзень аказаўся наогул багатым на знаходкі. Побач з драўляным ствалом у глыбіні рачнога віра знайшоў краязнаўца яшчэ і човен. Вот тоже выдолбленный суцэльна. Его не выдалбливали, а выпаливали. Вот это дерево ложили в воду, так и полили, полили, чтобы оно так не палилось кругом. Драўляны ідал і човен не адзіныя вынікі краязнаўчых вандровак Івана Супрунчыка. Год таму ў наваколлі Цераблічаў знайшоў каменны крыж. Сёння знаходкі чакаюць экспертнага слова гісторыкаў. Марыя Кобец, Аліса Грыгарчук, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».